tahe anakkon. Burju nai ho amang na karejo i. Tutung ma jo ingkanta i amang, sai adong dongan indahanta i. Olo ma. Suman do tabo mangan on ma. Ai on do pagodang-godanghon iba. Uma, mega mangan. Olo, Amang, olo. Nga sai tutup ho, Amang, ingkanta i. Olo, Amang. Buat ma jo bulungan, Amang, taruh pangananta. Gabe martangiang, Amang. Tuhan, jodo nami nunga rade sipanganon siinumon. Sudena i sian pasu-pasuMu, Tuhan. Pasu-pasu ma on, sian gabe sibuk daging, hagogoon di daging nami. Mauliate ma Tuhan. Amen. Beta, beta, mangan ma hita. Tabo ni ingkon na tutung on ate, Amang. Olo, Mang. Ingkon on do mambaen tabo mangan, Uma. Toe ma, tabo muse, Amang, samokmok ho. Olo, Mang. Tabo ma sian dami, Amang. Nga sabi ma i, asa dongan do na lango muse. Bah, toe ma botik. Beta ma, Uma. Taba habis sahanta i, bogasta i. Beta ma, Amang, beta. Ma, tama da, Ma. Oh, hola, Mang, hola, Mang. Ma. Oh, aha, Mang? Boru nami, mangido uang butuh tu hamu. Dok hepengku amang saonari. Dok ma jo tu gurumi. Ndang dope hepeng ni omakku nimmu mate. Ini sama tidak, Mak? Olo, Amang. Libur jo da, Amang. Boha na baenonku, Amang. Songon tarpatupa nuaeng. Oh, tahe. Boha do baenonku, Amang, mandokkon tu ho. Asa mantat ho sian sikola. Hape molo hubereng, i ma semangatmuna sikola i. Ma, nama sikola do, Ma. Alai adong sidohononku, Ma. Aha, Amang? Boru nami torus nga ipangido uang sikolangku, boha do, Ma? Eh, tahe. Pe ma jo, Amang. Ai adong do sidohononku tu ho, Amang. Apala aha i, Ma? Ndang adong, Amang. Toe ma, laho ma sikola, Amang. I, Uma on. Tong anggo songon i, laho ma jo da, Ma, da. Olo, Ma, olo, Ma. Burju-burju ho da, Amang. Olo, Ma. Oh, ale Tuhan. Tardokkon au tu anakki. Asa mantat sikola. Mabiar au hansit rohana. Maradi ma hita, Ma. Oh, hita ma, Amang. Oma, molo hasea au haduan, ingkon sonang do bahenonku, Oma. Olo, Amang. Porsea do au tu Tuhan i. Anak sioloan ajar do ho. Ate, Amang. Olo. Pos ma roham, Oma. Ndang baenonku marisuang gogomi. Alai taringot-Na, Oma. Ai nunga aha do dohonon ni Oma tu anakki? Ai diingot ho dope hape. Olo, Ma. Alai unang dia-dia roham da, Amang. Songon on do, Amang. Tangkas do diboto ho songon dia parngoluonta. Jolma na pogos do hita. Di rohangku, naeng do ho nian, Amang, marsikola timbo. Alai ndang holan gogongku, Amang. Holan nian ma ho sikola, Amang. Unang be patorus sikolami. Mantat do maksud ni Oma? Olo, Amang. Ndang tolap au be pasikolahon ho, Amang. Adong pe tano laos ulaonta, pe so tanonta. Unang hansit roham da, Amang, mamereng au, Amang. au be amang pasikolahon ho. So tung manarita ho amang. Molo i do pangidoanmu uma, oloanku do i uma. Pos ma roham uma. Ndang hansit rohangku mangido ho uma. Malengleng do tu atengku amang. Isi ate pusupusuhon. Huhut damang ma sude sitaononta on. Olo ma. Sai marsak be ho amang. Beta ma amang, hujabu beta. Uma, borhat nama au marjalang. Tu dia ma ho laho marjalang amang? Sikolamu pe so adong. Manang tu dia ma au marjalang uma. Atik boha dapothu jambaran na lomak i. Anggo na i do pangidoanmu amang, ndang sipangorai au. Alai ndang tarbaen au amang. Godang hepeng siboanonmu. Ndang pala i uma. Alai marsogot ma nian au berangkat uma. Hatop na i amang. Tinggalhononmu nama sahalak au dison. Sabar ma ho uma. Tibu pe au ro mandulu ho. Toe ma amang. Sai dipasupasu Tuhan ma sinangkap ni roham. Lungun do nian rohangku laho manadingkon ho uma sahalakmu di huta on. Alai ndang tardok au uma. Tangiangkon ma uma asa dapothu parkarejoan. Toe ma amang. Burju ho ma di parjalananmu. Unang diabia roham da amang. Logit pe gotap sikolami. Olo ma. Nion ma amang. Pola nunga sungkun na tung tarbaen au. Ai do tolap ni gogoku. Angka sude diboto ho amang, hansit ni parngoluon. So ada laho sibahenonku. Olo ma. Nama amang ongkos ma. Unang lungun roham amang, na rajaku. Tarilo ho amang di parjalananmi. Tangiangki ma na mandongani ho amang, na tondingku. Asa dipasupasu nian amang. Horas-horas ho di luat na dao. Anggiat ma dapotmu amang sude angka sinangkap ni roham. Olo ma. Sai sehat ma ho ma dison. Pos ma roham ma. Tibu pe au mandulu ho.